Kardom kadokave rat aphanta. Pini puthot kaprek a-video lo, pini abangke neli dak Jonghar Terang arong, Metaka Jonghar arong, dak Teron hem han katiki kasele le ajoine neli anakhelo ha Dokmoka pen dak Metaka anlo neli kevang. Lasi nanglitum laso a-video kecheng pen nangpajut-ik sop tha, neli choningri-iklo. Sana laso bonghom amen ke? Laso bonghom amen abangke Bhima. Oh, Bhima bonghom lo dei labangke. Labangke hybrid. Oh, hybrid abang lo dei labangke. Anke ni labangke abonghom so ma bonghom kethe lo? Lake medium size. Medium size ma. Ko-an lo laso bonghom? Kethe along kejor. Kejor he. Kethe along 50, abang pen 30, abang pen kethe kebi a-size lo jo muthote. Oh. Anke ladak ahar pipi lo ni dak ta pidun bom? Ladak ke chainong hi ahar. Oh, chainong hi ahar. Anke nangtum la kejor tanglok the ko-an bak doji? The 350. Oh, kalang ha. Anke la bonghom adamlok alangli lapu ili ni kelonglok si 10,000 sose lo. Kelong ta. Jo lato ke bi-ulang jo, kebulut so kali jo. Ekdom phak-ok pen ke-up chomepik lo ke ho. Ini pen non, ini pen ne non bonghom kelik thulok lo jo. Abonghom ta athe ta ke-ong so kali, masi athe kethe si kenangji ma, athe so si nangji ma. Lahenlo jo, abonghom amen ke Bhima pu laso abonghom amen lo la. Konat lo ho athe ta. Oh. Lahenlo ho. Isi avelo dei, char avelo dei. Ahom a-picture pen athe along pen. Alangli ini abagan-iklo jo. La alang lapu neli ni lo. La kasele le ajoine han cholong-olo ladak. Abehendi abonghom. Anke amotor ma pulo. Lasi ni neli nangkarju-ik abangke dak chiri ko-an bak doji nangli tiki abangke? Ladak ke ene ke 2 bigha. 2 bigha. Motor ma along 10,000 lo kelong. Lapente bokbok along, bokbok sitame 15,000 bak ke dopo kelong. Oh. Di abangke non si kecheng la. Oh. Di abang non si pathe bomlang mati. Non si lik bomlang lake. Oh, anke di abang jor jelang emethang chobomlo he. Lasi nangli la han ketiki ahar lo kepidundun ke? Dak abangke tum pene la chainong hi ahar ta hidi ajo, achainong hi ahar en dak. Hidi la chainong lo-et titing mati. Laso chainong hi ahar en dak. Oh. Lapente asapso la DAP pen urea ta asapso pidun chomchom lo he. Oh. Bisi koi ke ladak ke chainong hi ahar. Oh. Jo, neliphan to ke anu kaprek kalilo, neli ahempi amat lo, kesele le lapu ini abangke, ini pen elohai lo, bang kaprek kalilo. Lasi an arju dingpiklo kevangve he, arju dingthu-ong amat ahan abadi ta nanglang romrom lo, anparke nangjui romrom lo, lasi kevang-iklo. Ne abang ke kedun chot abang lo he. Kelik abang lingdun te. Bai ni lok si kelik. Ne abang ke aphi phi dunkri aphan lo he. Lahai han ke fresh organic side lo mati, lik rop rop ahan. Arleng atum ta sele le-o lo. Bangkhai dele sele le kalilo, non ke arleng atum ta sele le-o an lo non to ke. Ili Karbi atum ta bor-i pikpik lo kecholongji aphan. Non ne kereng si sungpik bo amat. Non abang ke bang khei anta sut sut thelo. Ili arleng atum kaselet le. Lelo pulo tangte ako hai bai thuphit po. Ake ako sok ta ithuphit po jo. Bai double lo ke kama hio. Ba dopik alo jo ni. Jo bokbok. Athe ke-ong. Nang Nobodoi ta, Nobodoi abokbok lo tholake. Amen lo he, abokbok amen lo he. Ili ke bokbok pusi puchol he. Sitame Nobodoi pulo so amen abang ke. Jo, ke bolo so lake jo. Handsome pik di. Ba, pini kili lok ahan lo jo. Limu, bonghom, behendi, bokbok, ke hanse ro. Jo bag isi han lo jo nang lo dun. Ini pe lok hai jo ba, churung pon eset lo jo ni. Ne. La-an sose ahirjume nangpalong thu nang lasi neli ning aklong pen ning arongpik lo. Ini la-an ahan nang lo dun apot. Lasi nanglitum ta like, share and subscribe abang ke tengne deri noi. Lasi kardom.